Ukraina yaqın vaqıtta NATO azalığına arizanı bermeycek. Başta islâatlarnıñ kerçek programmasını işlep çıqarmaq kerek. Bunı Ukraina NATO komissiyasınıñ toplaşuvı açılışında prezident Petro Poroşenko bildirdi. Kiyevge Alyansnıñ baş kâtibi Jens Stoltenberg reberligi altında NATO Şimaliy Atlantik Şurasınıñ eyeti kelip çıqtı. O, Ukraina-NATO havfsızlıq formulası sergisiniñ açılışında da iştirak etti. Sergi Ukraina ve Şimaliy Atlantik Alyans arasında hususiy işbirlik beyannamesi imzalanuvınıñ 20 yıllığına bağışlana. O, ortalıq aqqında tarih ceetten ikâye ete, Ekinci cian cenkiniñ bitmesinden zemaneviy vaqialarğa qadar efsanelerni boza, dünya ögünde turğan çağıruvlar ve alyans qıymetleri aqqında ikâye ete. Öz nevbetinde, baş nazir muavini İvanna Klimpuş-Tsındzadze Ukrainanıñ NATO integratsiyası meselesinde ortaqlıq aqqında söz yürütkenini ve imayeni soramağanını qayd etti. Mı vedemo movu same pro partnerstvo. Biz ortaqlıq aqqında aytamız, NATOğa imaye ricası ile ketmeymiz. Bu sistemağa qoşulacaq issemiz bar. Ukraina er kün haber havfsızlığı, arbiy havfsızlıq saalarında bilgi ala. Alyans aza memleketleri tarafından bu bilgilerimizge yüksek qıymet kesile bile. Struktura havfsızlığınıñ şarqiy yanı olmaq içün imkânımız bar. Er kün küç ve tecribesi artqan ordumız bar.